Helo, Gruffudd Owen dwi, a fi fydd Bardd Plant Cymru rhwng Medi 2019 a Medi 2021. Dwi wirioneddol edrych ymlaen at gychwyn ar y swydd. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig ofnadwy cyflwyno barddoniaeth i bobl ifanc mor gynnar a phosib. Dangos bod barddoniaeth yn rhywbeth hygyrch, diddorol, perthnasol bobl ifanc. A bod nhw'n dysgu mwynhau darllen barddoniaeth a yn bwysicach o bosib mwynhau creu barddoniaeth cyfrwng byr iawn dio. Mi fedrwch chi sgwennu cerdd dda mewn 5 munud. Dwi wedi gweld o'n cael ei wneud gyn blant mewn dosbarth. Fedrwch chi greu rhywbeth, fedrwch chi fod yn falch ohono fo mewn byr iawn o amser. Ac yn y pen draw, mae lot o bobl yn meddwl bod barddoniaeth yn rhywbeth aruchel, rhywbeth anodd iawn i'w greu ac anodd i'w ddeall. Yn y diwedd, diben unrhyw gerdd ydy bod yn onest a cael y darllenydd i deimlo rhywbeth, dyna'r unig beth mewn gwirionedd sydd angen ei wneud. Felly dwi wirioneddol yn edrych ymlaen at dod i nabod Cymru yn well, dod i nabod plant Cymru yn well wrth grwydro ar hyd a lled o wlad ac yn ysbrydoli nhw i ddarllen ac i greu barddoniaeth.